Koj mob mob tsis tshua qab los xwb, kuv mus nrhiav saib puas muaj dab tsi koj noj. Ib ze qe pem sub, kuv sim mus xauj xauj puas tshuav os. Ib ze qe sub os, kuv xauj seb hmo no mas koj niam rov qab los no. Tsis muaj Hmoob sub, ib nyuag lawv pom thiab. Dai li no rau tsis tig mus xauj seb. Tshuav ntau tshaj. Ua hais tsis tau tes thiab li, ua no thiab li. Ua no mas poj niam mas rov qab los xwb. Peb lub lawm. Tas sub os. Tshuav ib lub thiab. Tas os. Nqes mus xwb ib tsam lawv pom. Ub, zaum no mas poj niam mas zoo siab xwb los. Cov tus poj niam mus hlais nyuj hlais ntev dhau. Phooj ywg, koj nyob tsev los? Ua tuaj phooj ywg. Tiag, puag ta kuv pom ib tug hlau nyiag koj cov qe na. Los yog nyiag nyob tom lub nkuaj npua tod. Koj tsis hais dag no? Tiag, koj tsis ntseeg xauj kiag xwb. Koj ib tug txav tas hauv kaum nra pom. Koj qaib tsis pom qe no, pom qe no tas, pom koj qaib xwb tiag. Puag ta kuv pom nws muaj ib lub kawm tsis los xwb tiag, tsis pom qe ntshe. Ub, koj paub yus leej twg no? Kuv tsis paub thiab, kuv pom nws nyiag xwb. Mus saib saud, yog leej twg yog? Sim mus saib saud, mus no mus xwb yog. Ub, mam mas ib tsam qe tawg tas. Los txog tsev os. Ub, muab kawm tso no rau, rov taws tau. Koj niam, koj sawv los nrog tsoo qe kuv mus rov taws wb haj cuag tau noj tsheb tab dhau os. Niam, koj mus tsuag kuv rov taws thiab wb noj su tsheb plab dhau. Koj niam, tsev tsuag. Los nyob tsev xwb los? Nyob tsev los? Tib ho leej twg nyiag kuv cov qe, kuv tuaj koj vaj ntaus tes yog leej twg no? Tuaj, tuaj, txiv hlob, txiv hlob, txiv hlob, koj pab ntaus tes seb yog leej twg nyiag mas. Thov koj. Tus me tub, tab sis yuav tsum muaj ib qho dab tsi kuv thiaj li saib tau. Nws yog yam dab tsi mas? Yuav tsum mus nrhiav ib tug xyab tuaj kuv saib kuv thiaj li paub saib. Hu, txiv hlob, wb twb tsis muaj xyab no lawm, koj saib tes leej no, koj pab nws saib tes xwb. Kuv saib tej tsis tshua leej thiab mas. Tso kuv sim saib saib puas leej na. Saib leej ntsis. Ub, neb cov qe no mas muaj ib tug tib neeg nyiag lawm na. Tus tib neeg lub npe li cas no? Tus tib neeg nws nyob deb deb tab sis mas nws kuj nyob ntawm nej lub zos thiab xwb. Tab sis nws lub tsev twb nyob tsis deb ntawm nej lub thiab xwb. Los, yog li nws lub npe cas no? Nws lub npe hu Vam Thej no na. Vam Thej los? Mas neb mus neb yuav tsum mam saib neb tus kheej seb yuav xws li cas xwb. Ces kuv yeej nrog tau thiab, ces koj mam nyob. Mus ob tug me tub na. Koj niam qab ke los wb tib noj su. Tso koj kuv mus hais roj no. Lub taw tsis loj. Ua cas ntxim qab luaj. Kuv tawm tsis tso ces loj tshaj thiab. Ceev dhau. Siav tau mas ntxim qab tshaj. Ua cas tuab zog sub, haj tsis tshua tau siav thiab. Ua dag tshuv. Niam, mov siav mus hais mov wb noj. Ua siav tsawg mus rau ib pliag kub nyiaj los. Qab tiag xwb. Vam Thej ces yus qab dhau os. Puas nyob tsev os? Puas nyob tsev os? Puas nyob tsev os? Nyob tsev, nyob tsev. Ntxoov Thej puas nyob tsev os? Yog li ces wb xav ntsib nws ib pliag. Wb muaj lus nrog Vam Thej tham ib pliag mas xav. Tuaj tus kwv, muab diav los pem noj mov. Tsis noj li. Noj, tos los cia ob tug kwv pem nrog wb noj mov mas. Tsis noj li. Noj mas. Wb xav coj neb mus hais Wb twb tsis tau ua cas, wb tab tom noj su no xwb twb mus hu wb mus hais pem txiv xeeb lauj. Twb yog kuv pom neb nyiag nws cov qe a, wb saib xyab thiab saib tsawv los wb pom yog koj ntag. Ces wb tsum hais koj mus, koj tsis lub kawm ntag. Ntsej muag, cov qe no kuv yuav kuv nram tab laj los xwb na. Koj tsis hais li thiab, tus no na kuv yeej muaj pov thawj no. Yog li peb mus hais soj, cov qe no kuv yeej yuav nram tab laj na. Yog tias tsis muaj, yog tias cov qe kuv yuav kuv nram los neb them nyiaj kuv hos. Ua li peb hnub tom ntej no neb yuav tsum tuaj kom tau na, tsis li mas ib zaug peb mus xwb. Ua li, koj niam kav tsij noj mov tas yuav mus hais plaub. Qab tas, tas. Noj tsaus ces muab ces mus nrog lawv hais plaub. Lawv tseem tuaj hu mus hais cai los. Thov no ntsej muag liam, neb liam tias kuv nyiag koj cov qe, ntawd mas neb yeej mas them Peb ntsib txiv xeev laus tso mas tag. Nyiaj muab neb pua nyiaj. Neb cia li tso cai peb mus yuav mus muaj lus rau txiv xeev laus tag. Nyob zoo txiv xeev laus, tuaj los cov me tub xyaum. Nej tuaj muaj hauj lwm dab tsi os? Wb tuaj yeej muaj ib qho me ntsis hauj lwm thiab. Tij laug, tsis muaj tsi thiab, tab sis yog ntsej muag no nyiag kuv cov niag qe mus kib noj tas na. Los, neb muaj koj pom thaum twg? Kuv yeej muaj pov thawj, pov thawj nyob no ne, koj tseem tham ntau thiab los? Yog li nws pom thaum twg? Muaj dab tsi kuv mam hais nej. Li es neb tus poj qaib puag ntawm lub qe na. Puag rau lub hos. Los es koj puas tau nyiag thiab? Kuv tsis tau li hos, ntsej muag no saib kuv tsis muaj kwv tij nws xav ib liam kuv xwb na. Ua li es tus no tias koj nws tus pov thawj na, koj ntsia ntsoov nws nyiag los? Kuv ntsia ntsoov nyiag, kuv nkaum ntawm lub vaj zeb ces nws ntsia ntsia nkuaj muab muab ces nws tias ua, tshuav ib lub thiab puas yog li no nws muab kiag los ces ua tas lawm mus tshuav tus poj qaib nyob no nws, no nws mus ces nws yuav tseem nqes nqes nkuaj nws yuav los ces kuv khiav kiag nkaum sab pem no kuv pom nws mus mus nrad tiv lub kawm muab cov qe tso qab kawg. Los ntsej muag, neb yog ib kwv tij na, neb xav ib liam kuv twb tau na, kuv tsis muaj kwv muaj tij, neb txhob txwm ib liam kuv xwb na. Kuv yeej pom koj kuv thiaj kav hais li no. Kuv yeej tsis zoo siab neb kawg na. Es li neb puas pom, neb mus raws puas tau nws thiab neb puas pom nws nqa ntawm tes hlo? Wb raws tsis tau mas tab sis puas tas wb tuaj txog mas ntawm tes, tab sis puas tas wb tuaj txog nws tsev na, nws haj tseem nqa kib kib nws haj tseem noj noj na, nws tus poj niam ob tug na. Neb paub neb cas thaum kuv muab cas neb tsis ntes kiag cov qe no kuv yuav kuv nram tab laj na. Yog kuv ib leeg kuv thiaj tsis kav ntes koj xwb, yog wb leeg ces wb ntes tau yeej muab tau koj kiag. Kuv yog txiv xeev laus kuv mam pab neb hais, yog koj tsis tau nyiag ces ob tug no txhaum na. Yog tus phooj ywg no twb ntsia ntsoov koj nyiam ces koj tsis lees thiab ces peb muab koj rau lub txim loj. Ua cas nws pom kuv nyiag cas nws tsis ntes tam sim es twb cia kuv mus. Neb na txhob txwm iab liam kuv xwb, kuv tsis muaj kwv muaj tij na. Neb koj paub kuv nyiag cas thaum ntawd koj tsis ntes kiag mas. Yog lawm ob tug me tub, cas thaum ntawd neb pom yog neb tsis ntes, cas tav no neb mam tuaj hais rau kuv. Kuv hais li no rau koj na, tus npawg no, wb yeej mus saib kiag Saub na, Saub wb yeej xyuas Saub ntawd ces Saub yeej wb yeej pom kiag nws nyiag na. Yog li coj tus Saub ntawd tuaj saib kuv tsis ntseeg na, neb yog ib kwv tij neb ib liam kuv xwb na. Tsis yog kiag li, yog thaum ntawd kuv pom yog kuv me, koj loj kuv ntes tsis tsim koj, kuv mos tsis tsim koj, kuv thiaj tsis ntes xwb. Li ob tug me tub, li es tus Saub ni nyob qhov twg? Tus Saub nyob ntawm, nyob li ntawm wb tsev mus mas, mus li ib teg ntsoog li tso. Ua li, vam thiab koj puas tau nyiag tiag? Yog koj nyiag ces koj lees, yog koj tsis lees ces thaum kawg peb paub koj yuav mag lub txim loj thiab na. Kuv tsis lees kawg na, vim tias ua cas nws pom kuv nyiag cas tam sim nws tsis ntes, kuv mus yuav kuv nram tab laj, kuv poj niam wb tab tom tseem noj su na, ob tug ces tuaj ib liam kuv xwb tsis zoo siab tiag na. Nyiag hais li, kuv mus saib, mam mus Saub tuaj saib. Ua li koj mus kuv nyob, neb tsis txhob tas, kuv los Saub na, cov neb mas txhaum. Tam sim no Saub tuaj txog lawm. Ua li ces muaj dab tsi mam zaum. Saub, kuv hnov ob tug tias koj pab ob tug saib es pom tus niag Vam Thiab no nyiag ncaws cov qe no puas muaj tseeb tiag? Kuv nyob pem tsev mas ob tug me tub no yeej kom kuv saib mas kuv yeej saib pom lawm xwb tiag na. Los ntsej muag Saub, koj saib dag saib tiag, ntshe koj tsuas lam cab kom tau nyiaj thiab tau txhav qaib noj xwb pob. Yeej tsis yog na, yeej tsis yog, Saub yeej tsis hais kom muaj nyiaj los Saub, koj na. Saub no ntshe dag xwb pob. Tsis yog li hos. Tus Saub no kuv hnov peb lub zos tias yeej leej thiab. Li yog neb puas tau nqa, yog neb nqa ces neb yeem lub txim txhaum na, tsis li mas neb mas huam loj. Vim tias ob tug muaj tus pov thawj thiab tus Saub pab ob tug lawm, neb twb tsis muaj tus pov thawj pab neb. Tsis paub tias xyov ob niag ntsej muag no nqa nyiaj mus ntiav Saub las, Saub yeej saib leej tiag. Xyov ob niag ntsej muag no ntshe nqa nyiaj ntiav xwb os. Tsis yog nqa nyiaj ntiav li na, koj tsis mus ntiav xwb. Li nej lub txim no cas nej hais ntev ua luaj li. Kuv noog nej ib los seb neb puas yeem txhaum thiab nej puas yuav yog xwb. Yog nej tsis yog ces nej yuav tsum muab nyiaj rau ob tug no, yog ob tug no yog nyiam mas ob tug no yuav nplua nyiaj nej na. Kuv yeej pom kev ntawm Saub txhais tias na, tus no Vam Thiab na, tuaj txog nqa kuv lub vaj na, nws xyuas xyuas pom poj qaib lub zes, nws txawm nce hlo mus saum poj qaib zes na. Li ntawd kuv tsis yeem na, tsis nplua nyiaj kho kuv, kuv tsis tau na. Li los es koj ib lub qe raug ntau li? Ib lub qe 2000 xwb. 2000 los? Li es neb lub qe ob pab khim dau lawm kuv tsis them na. Los tau na, koj puas xeeb tuaj nyiag qe hauv kuv vaj yuav tsum tau them xwb na. Ua neb pom kuv nyiag cas tam sim neb tsis them, tam no neb tuaj ib liam kuv xwb. Kuv ib leeg pom, kuv tsis them li na. Neb ua twj ywm, li kuv hais ib lub 100 puas tau? Tsis los na, ib lub 100 ntshe tsis tau na. Yog tsis tau ces kuv tsis pab nrog koj hais na, thiab koj tsis tau koj cov qe na. Yog ib koj tawm li kuv hais mas nws thiaj li kam them koj, yog koj tsis tawm kuv hais mas tsam nws tsis kam them koj ces koj haj yam nyuaj na. Nqe nws hais tsis muab noj tas lawm. Muab noj tas lawm, li ces kam 100 ces nws them mas, yog 200 ces tsam nws tsis them. Yog li koj niam muab nyiag los? 100 los kuj 100. Mam yug los kom muaj kwv muaj tij kuv mam ib liam ob liam no na, nqhis dhau qab mus. Tau na cov me tub. Tau na, yog tau, tau ces nyias mus nyias. Kuv pab nej txiav txim txog li no xwb na. Me tub, mus nej tuaj. Mus nej tuaj.